Ydych chi erioed wedi meddwl beth mae aelodau o'r Senedd yn ei wneud o ddydd i ddydd? Dyma'r ffeithiau. Mae aelodau o'r Senedd yn cael eu hethol i gynrychioli cymunedau yng Nghymru. Mae eu swydd wedi'i rhannu'n ddwy rhan, yr hyn mae'n wneud yn y Senedd a'r hyn mae'n wneud yn gartref yn y cymuned. Yn y Senedd, maent yn cyfarfod yn y siambr i rhannu eich barn, holi gweinyddogion Llywodraeth Cymru, trafod materion a phleidleisio ar gyfreithiau. Gallant ofyn cwestiynau a chodi materion brys mwyn sicrhau bod pethau'n cael eu trafod yn gyflym. Gallant hefyd arwain dadleuon byr i dynnu sylw at bynciau penodol sy'n effeithio Gymru gyfan neu rhan ohoni. Ac mae llawer yn eistedd ar bwyllgorau, grwpiau llais sy'n cynnwys pleidiau gwahanol sy'n ymchwilio'n fanwl i faterion. Maent yn clywed gan arbenigwyr a'r cyhoedd ac yn helpu i lunio deddfau a pholisïau. Yn eu cymunedau, mae gan bob AS swyddfa leol a staff i bobl fynd atynt a sgyrsio'n uniongyrchol. Maent yn cynnal sesiynau cyfarfod, sef cymorthfeydd, neu sgyrsiau ar-lein fel y gallant siarad â nhw am yr hyn sy'n effeithio arnoch chi. Maent hefyd yn ymgysylltu â'u cymuned trwy ymweld ag ysgolion, cwrdd â grwpiau cymunedol neu digwyddiadau gyda pobl lleol. Yn fyr, ASau yw eich llais yn y Senedd a'ch cysylltiad lleol. Maent yn gwneud deddfau, yn cwestiynu'r Llywodraeth, yn ymchwilio i bynciau mewn pwyllgorau ac yn helpu pobl yn eu hetholaethau a'u rhanbarthau. Os oes rhywbeth yn bwysig i chi, mae yna rhywun sy'n medru ei godi yn y Senedd. Daliwch ati am ran 4, beth yw pwyllgor, gawn ni weld beth mae aelodau o'r Senedd yn wneud tu ôl i'r llenni.